מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף י עמוד א'. לאמיר הייבן דף ט' עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די ערשטע ברייטע שורה. די גמרא האט געפרעגט א סתירה בית שמאי בית הלל. פון איין זייט זעה איך אז בית שמאי זענען די מקילים, בית הלל זענען מחמיר. ווי זעה איך דאס? ביי כיסוי הדם. א מענטש וואס האט פארגעסן צוצוגרייטן ערד, זאגט בית שמאי, יחפור בדקר ויכסה. זעה איך זיי זענען מיקל. קומט בית הלל זאגן ניין. אז דו האסט צוגעגרייט פאר דעם געזונטהייט קענסטו שעכטן, אנע צוגרייטן קענסטו נישט גיין שעכטן. זעה איך בית הלל זענען די מחמירים. פרעגט די גמרא א סתירה. איך זעה אויף אנדערע פלעצער, און דערווייל האט מען שוין געברענגט איין פלאץ, וואס איך זעה פונקט פארקערט, בית הלל איז מיקל, בית שמאי איז מחמיר. קומט רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן אה, מוחלפת השיטה. די הלכה איז אזוי טאקע ווי מען זעט ביי כיסוי הדם, בית שמאי איז מיקל בית הלל איז מחמיר. איי זעסט אויף א צווייטן פלאץ? א טעות, מען דארף עס אויסדרייען. און אויף דעם קומט די גמרא זאגט די גמרא ניין, ווער זאגט מען דארף אויסדרייען? ס'איז דא א סיבה אויף מיקל צו זיין ביי כיסוי הדם, ס'איז דא א סיבה אויף מחמיר צו זיין ביי א אנדערע פאל, און וועגן דעם קען מען פרעגן איינס אויפן צווייטן קען איך נישט פרעגן. יעצט די גמרא איז געבליבן מיט די רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אונז מוחלפת השיטות, און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין אויף וועלכע פאל האט רבי יוחנן געזאגט מוחלפת השיטות, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אלא אי קשיא הא קשיא, בית שמאי אומרים לא יטול אלא אם כן נענו מבעוד יום. א מענטש האט א שובך מיט פייגלעך אינעווייניג, די שובך האט אינעווייניג אסאך compartments, אין יעדע לעכל אינעווייניג לעבט נאך א משפחה פון פייגלעך דארטן. זאגט מיר בית שמאי, זאלסטו וויסן, יעדע פייגל וואס ליגט דא אינעווייניג איז מוקצה. אז ס'איז א בהמה וואס וואוינט ביי דיך אינדערהיים, ס'איז א תרנגול, ס'איז א קאץ וואס דרייט זיך ביי דיך, זיי אלע זענען נישט קיין מוקצה. פארוואס? ווייל דו טראכסט פון דעם, זיי וואוינען ביי דיך, דו support סט זיי, דו געבסט זיי צו עסן, ס'איז אלעס אויף דיך, דאס איז נישט מוקצה. א פייגל וואס פליט ארום, ער וואוינט נישט ביי דיך, ער איז נישט תלוי אויף דיך, אזא איינער זאלסטו וויסן איז יא מוקצה. אחוץ טאמער זאגסט קלאר, דאס גיי איך מאכן אויס מוקצה. וואס מיינט מוקצה? מוקצה מיינט דאך אז איך האב מיך מקצה געווען דערפון, איך האב מיך אפגעשיידט דערפון. קומען יום טוב, קומען שבת, טראכסטו, איך האב נישט קיין שייכות צו דעם, ווערט עס מוקצה. וואס איז די נארמאלע וועג אויף א זאך צו מאכן אויס מוקצה? דורך דעם וואס איך האב אינזין, דאס גיי איך יא נוצן. קום בית שמאי, זאג מיר בית שמאי זאלסטו וויסן איך בין דא מחמיר. איך מורא אויב וועסטו סתם זאגן, אה, ווייסט וואס פון יענעם לעכל וועל איך נעמען, עסטו קומען יום טוב אינדערפרי, עסטו אנכאפן דיין פייגל דארטן, עסט עס וועלן ברענגען צום שחיטה, און אויף איינמאל וועסטו האבן רחמנות און זאגן, אה, דאס גיי איך שעכטן, און עסט חוזר זיין פון די גאנצע זאך, יעצט האסטו סתם געהאט דא טירחה פאר גארנישט און פאר נישט. פאר דעם זאגן בית שמאי, לא יטול אלא אם כן נענו מבעוד יום. די איינציגסטע וועג וואס דו זאלסט מעגן ארויסנעמען א פייגל פון דארטן איז, דו גייסט צום שובך, קריך ארויף דעם לייטער, נעם ארויס דעם פייגל, כאפ עס אן, קוק עס אן, דאס גיי איך שעכטן, און אז דו גייסט טאקע דאס טון, האב איך שוין נישט מורא אויף יום טוב וועסטו חוזר זיין, עס איז טאקע קען ארויסנעמען אויף יום טוב און גיין שעכטן. אבער בית הלל אומרים ניין, עומד ואומר זה וזה אני נוטל. ס'איז מיר גענוג, קוק ארויף, דעם לעכל זעסט? פון דארטן גיי איך ארויסנעמען, דאס אליינס איז מיר גענוג. פרעגט די גמרא, אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא ובית הלל לקולא. ורמינהי, אויף דעם וועל איך פרעגן א סתירה, השוחט חי עוף בשבת ביום טוב, זאגט מיר בית שמאי, יחפור בדקר ויכסה, בית הלל זאגן ניין ניין ניין, אלא אם כן היה עפר מוכן מבעוד יום. זע איך דאך ווער די מיקל, בית שמאי איז מיקל, ווער די מחמיר, בית הלל איז מחמיר, אויף דעם פרעג איך דיר א סתירה. און לכאורה אויף דעם קומט רבי יוחנן אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטות, און אויף דעם ענטפערט רבי יוחנן מוחלפת השיטה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ודילמא לא היא, עד כאן לא קאמרי בית שמאי להיכא דאיכא דקר נעוץ. זאגט די גמרא צו פרעגן א סתירה פון די צוויי זאכן האט בכלל נישט קיין הענט און פיס. דארטן דו ווייסט פארוואס בית שמאי איז מיקל, ווייל ס'איז דא דקר נעוץ. די shovel ליגט שוין דא אינעווייניג אין די ערד, קיין פראבלעם פון בונה נישט דא, טוחן נישט דא, חורש נישט דא, מוקצה נישט דא, זאג בית שמאי איך האב נישט קיין שום סיבה אויף דאס צו עסן, און וועגן דעם האב איך טאקע מתיר געווען, אבל היכא דליכא דקר נעוץ לא, אבער אין א פאל ווי דא, וואס דא האב איך אפשר יא א פראבלעם, איך קען זיין דו וועסט חוזר זיין, האב איך מורא, און אויב אזוי מאך איך א תקנה זאלסטו וויסן דו מעגסט עס נישט טון, אחוץ טאמער דו גייסט אנכאפן, פאר דעם בין איך מחמיר. אי נמי עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא אלא כיוון דמוקצה הוא. די גאנצע שאלה איז דאך דא א פראבלעם פון מוקצה. זאגן בית הלל, פטור ווערן פון מוקצה, איז בעומד ואומר זה וזה אני נוטל, סגי. אזוי ווי יעדע זאך. איי איך וועל חוזר זיין? זאגט בית הלל ניין איך האב נישט מורא דאס חוזר זיין. און וועגן דעם זאגן בית הלל, פאר דעם זעמער דא מיקל. אבער דארטן פאסט נישט די קולא, און אויב אזוי זעמער מחמיר. אבל התם לא. און וועגן דעם זאגט די גמרא, די סתירה איז נישט דא קיין סתירה, מען קען נישט צוגלייכן, ס'דא א סיבה פארוואס בית שמאי איז מיקל, ס'דא א סיבה פארוואס דא איז בית הלל מיקל, און וועגן דעם גייען מיר פרעגן סתירות נישט קיין סתירות, און קען נישט זיין אויף דעם האט רבי יוחנן געזאגט מוחלפת השיטות. פרובירט די גמרא יעצט נאך א וועג, אלא אי קשיא הא קשיא, בית שמאי אומרים אין נוטלין את העלי לקצב עליו בשר. עלי איז געווען אזא הארטע board פון האלץ, וואס איז געווען זייער דיק, זייער שווער, וואס מען האט דאס גענוצט צו גיין צו קלאפן קערנדלעך צו זיי מאכן נאך דינער נאך בעסער. יעצט, זאגט מען בית שמאי, אז דו ווילסט נעמען דעם board יעצט, וואס בעצם יעדע מלאכה וואס איך מאך אויף דעם איז בעצם א איסור דאורייתא, איז בעצם א איסור, קומסטו יעצט און ווילסט עס נישט נוצן פאר דעם, דו ווילסט עס נוצן צו גיין שניידן פלייש אויף דעם. זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן ניין, ס'איז א פראבלעם פון מוקצה, אין נוטלין את העלי לקצב עליו בשר, קען איך נישט נוצן דעם board צו גיין שניידן פלייש אויף דעם. ובית הלל מתירין, בית הלל זאגן ניין, מיר זענען מתיר. זאגט די גמרא זעסטו דאך, אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא. זע איך, בית שמאי איז מחמיר, בית הלל איז מיקל. ורמינהי, אויף דעם לאמיר דיך פרעגן א קשיא. השוחט חלב עוף ביום טוב בית שמאי, זע איך דאך ביי כיסוי הדם, בית שמאי איז מיקל, בית הלל איז מחמיר, פונקט פארקערט ווי דא, איז דאך א סתירה. אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, און אויף דעם קומט רבי יוחנן זאגן מוחלפת השיטה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ממאי דילמא לא היא עד כאן לא קאמרי בית שמאי התם אלא היכא דאיכא דקר נעוץ, דו ווייסט פארוואס דארטן זענען די מיקל דאיכא נעוץ, נישט דא קיין פראבלעם פון חורש, נישט קיין טחינה, נישט קיין בונה, נישט קיין מוקצה, נישט דא קיין שום פראבלעמען נישט, און וועגן דעם טאקע זענען זיי מיקל דארטן, אבל היכא דליכא דקר נעוץ, לא, אבער דא וואס ביי אונז האב איך נישט צו זאגן דעם היתר פון דקר נעוץ, פארשטיי איך זענען זיי טאקע מחמיר דא. אי נמי איך קען זאגן פארקערט, עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא ביים board פון די עלי, פארוואס אלא האי אלא דאיכא תורת כלי עליו, ס'איז דאך א כלי שמלאכתו לאיסור, מיר ווייסן דאך יעדע כלי שמלאכתו לאיסור, צורך גופו ומקומו ווערט עס מותר, וועגן דעם בין איך טאקע מתיר דא, אבל התם לא, אבער דארטן האב איך נישט דעם תירוץ, און אויב אזוי דארפן זיי מחמיר זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייטער, צו זאגן דאס איז די סתירה, און אויף די סתירה האט רבי יוחנן געענטפערט, מוחלפת השיטות, זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין. אלא אי קשיא הא קשיא. בית שמאי אומרים אין נותנין את העור לפני הדורסן, ולא יגביהנו אלא אם כן יש עליו כזית בשר. בית שמאי זאגן, דער מענטש וואס האט יעצט גע'שחט'ן א בהמה, יעצט ער האט דא די פעל פון די בהמה, ער קען מאכן פון דעם לעדער, ער קען עס באארבעטן, וויל עס יעצט לייגן אויפן ערד אזוי מענטשן וועלן טרעטן אויף דעם, און אזוי וועט עס ווערן שפעטער גרייט מען זאל קענען ארבעטן דערמיט. און אויף דעם זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן אין נותנין את העור לפני הדורסן, ס'איז נראה כמעבד, הגם דאס איז נישט קיין עבודה באמת, אבער ס'איז נראה כמעבד מדרבנן איז דאס אסור. נאך מער ווי דאס, ווען נאכדעם וואס דו האסט גע'שחט'ן די בהמה האסטו אראפגענומען דעם פעל, יעצט פאלט עס ליגט עס ערגעץ אויפן ערד, דארפסט עס לאזן דארטן, אז ס'דא א בשר אויף דעם, נאך דא פלייש אויף דעם, פיין, קען איך עס נעמען, איז עס נישט מוקצה, אבער טאמער נישט איז דאס מוקצה. ובית הלל מתירין, און בית הלל זאגן ניין, מען קען זיצן אויף דעם. אין די אלטע צייטן פלעגט מען סתם לייגן שמאטעס אויפן ערד צו גיין זיצן אויף דעם, איז דאס א זאך ווייטער וואס קען זיין פאר צורך יום טוב, און אויב אזוי, איך וויל נישט דו זאלסט ווערן, זאלסט זיך מונע זיין פון גיין שעכטן, קענסט עס נעמען, קענסט עס לייגן אויפן ערד. אלמא גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא, זע איך ווייטער, בית שמאי זענען מחמירים און בית הלל זענען מקילים. ורמינהי השוחט חלב עוף ביום טוב זעה איך בית שמאי איז מיקל בית הלל איז מחמיר, איז דאך א סתירה. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה. און אויף דעם זאגט די גמרא ממאי דילמא לא היא עד כאן לא קאמרי בית שמאי התם אלא היכא דאיכא דקר נעוץ, דארט נאר היתר. בית שמאי זאגט כ'האב נישט קיין פראבלעם פון גארנישט נישט, חורש, נישט טוחן, נישט בונה, נישט מוקצה, אויב אזוי ווי זענען מיר מיקל דארטן? אבל היכא דליכא דקר נעוץ לא. אבער דא וואס דעם תירוץ פאסט דא נישט, זאגן בית שמאי ניין. אי נמי עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא, אלא דחזי למיזגא עליה, דא קען איך זיצן אויף דעם, זאגן בית הלל, מיר זענען דא מיקל, ווייל ס'איז זייער נארמאל, מענטשן לייגן זאכן אויפן דעם, מ'קען זיצן אויף דעם, מ'קען פארברענגען אויף דעם, פאר דעם זעט עס אויס דאס איז צורך יום טוב אליינס אויכעט, זענען מיר דא מיקל, אבל התם לא. אבער ביי די ערד נישט דא דעם תירוץ, ביי כיסוי דם קען איך נישט נוצן אזא סארט תירוץ, דארף מען דארטן מחמיר זיין. און ווייטער צו זאגן דאס איז די סתירה, און אויף די סתירה האט רבי יוחנן געזאגט מוחלפת השיטות, זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט מיינען דאס. זאגט די גמרא אלא אי קשיא הא קשיא, בית שמאי אומרים אין מסלקין את התריסין ביום טוב. אונז האבן דא אזא קליינע געשעפטעלע, ס'איז א portable זאך, וואס די קליינע געשעפטל האט א שטיקל האלץ פארן פענסטער צו פארן פתח וואס מען גייט אריין דארטן, צו ווי די זאכן די products ליגן דארטן. קומט א חבר יעצט אויף יום טוב און ער זאגט אים, קוק הער, ס'פעלט מיך כך וכך, קענסט מיר עפענען דיין געשעפטל דא און געב מיך ארויס וואס איך דארף האבן. זאגט בית שמאי, אין מסלקין את התריסין ביום טוב. כאטשיג וואס אין דעם פאל רעדט מען עס האט נאר איין הינדזש, און אויב אזוי קיין פראבלעם איז נישט דא בעצם דא פון סותר. נאך אלץ זאגן בית שמאי טארסט עס נישט טון ווייל קען זיין אויף איינס וואס האט צוויי, א זאך וואס וועט אמאל יא זיין א פראבלעם פון סותר וועסטו אויך צוקומען עס עס מאכן. פאר דעם איז דאס תקנה דרבנן מען טאר עס נישט טון. בית הלל מתירין, בית הלל זאגן יא, מעגסט עס טון. און נישט מער נישט נאר נישט נאר דאס, אף להחזיר מעגסט עס אפילו צוריק לייגן אויכעט. פארוואס צורך יום טוב? מעגסט דיך מטריח זיין, און אפילו צוריק לייגן ווייל אויב וועל איך דיר נישט לאזן אראפנעמען, אויב וועל איך דיר נאר לאזן אראפנעמען נישט צוריק לייגן, עסטו קיינמאל נישט גיין עפענען. וועגן דעם זאלסטו וויסן אף להחזיר מעג איך אויכעט טון. און פאר דעם זאגט די גמרא אלמא גבי שמחת יום טוב, בית שמאי לחומרא, בית הלל לקולא. און אויף דעם וועל איך דיר פרעגן א סתירה, ורמינהו השוחט חייבי עוף ביום טוב, זעה איך דאך דארט בית שמאי איז מיקל בית הלל איז מחמיר. און אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא בית שמאי אבית שמאי לא קשיא. ווייטער בית שמאי איז לייכט צו פארענטפערן, התם דאיכא דיקר נעוץ, און אויב אזוי איז נישטא קיין שום פראבלעם נישט, זאגט בית שמאי דארט זענען מיר מיקל, אבער הכא ליכא דיקר נעוץ, דא האב איך א פראבלעם פון די גזירה, די גזירה משום סותר בלייבט דא, און אויב אזוי דארף מען דא מחמיר זיין. אלא בית הלל אבית הלל קשיא, נאר בית הלל וועל איך יעצט יא פארשטיין. בית הלל דא ביי אונזער געשעפטל זאגט אונז, נישטא קיין פראבלעם פון טירחא, נישטא קיין פראבלעם, גארנישט, יא קענסט עפענען קענסט פארמאכן קענסט אלעס טון. דארטן זאגט ער מיר, דיקר נעוץ, ניין עס העלפט נישט, דארפסט גארנישט טון, אז דו האסט שוין געשחט'ן אבער טאמער נישט, קענסטו נישט גיין דא צודעקן. לכאו' דאס א סתירה אין בית הלל. אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה, און אויף דעם האט רבי יוחנן געזאגט מוחלפת השיטה. זאגט די גמרא אי נמי, מ'קען אבער אויך ענטפערן עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא, אלא משום דאין בינוי בכלים ואין סתירה בכלים. און אויב אזוי איז דא טאקע נישט וואס מורא צו האבן, אבל התם לא, אבער דארטן קען איך נישט נוצן דעם תירוץ, און אויב אזוי דארף איך זאגן, דארטן האט ער מחמיר געווען, מה שאין כן דא איז ער מיקל. און פאר דעם קען זיין אז אפילו דא אויך צו זאגן אז רבי יוחנן זאגט מוחלפת השיטה, קען זיין קען איך פארענטפערן אויך און זאגן דא איז נישט קיין פראבלעם און דארטן איז יא א פראבלעם, פאר דעם דא זענען זיי נישט מחמיר און דארטן זענען זיי יא מחמיר. זאגט די הייליגע משנה, בית שמאי אומרים לא יטול אלא אם כן נעלו מבעוד יום. דאס איז געווען דאס וואס מען האט יעצט דערמאנט גלייך פריער, דאס איז געווען דער ערשטער פאל. איך האב דאך מיין שובך דא. קומט בית שמאי זאגט מיר דו ווילסט נעמען א פייגל דא פאר יום טוב, ווילסט גיין שעכטן, נישט קיין שום פראבלעם. פאר יום טוב קריך ארויף, נעם ארויס א פייגל, כאפ עס אן, דעמאלטס וועסטו עס קענען גיין שעכטן. ובית הלל אומרים עומד ואומר, עומד ואומר זה וזה אני נוטל, ער שטייט פון אונטן, קוקט ארויף, זעסט פון יענע לעכל, פון דארטן גיי איך ארויסנעמען. און דאס אליינס איז מיר גענוג. אמר רב חנא בר אמי, זאגט רב חנא בר אמי, מחלוקת בבריכה ראשונה. די גאנצע מחלוקת דא איז נאר בבריכה ראשונה. ווי רש"י איז מסביר, די פייגלעך נארמאל, פון חודש ניסן ביז תקופת טבת, האט די פייגל א גאנצע צייט צוויי קינדערלעך, א זכר מיט א נקבה. יעצט די בריכה ראשונה די ערשטע לאט, וויל די מענטש אז זיי זאלן בלייבן דארטן. פארוואס? ווייל דאס האלט די קאמפאני פאר די מאמע. פארוואס זאל די מאמע צוריק קומען צו דעם שובך? אז זי האט איר קינדער דארטן, האלט זי אין איין צוריק קומען דארטן, און אזוי גייט זי האבן נאך קינדער דארטן. איז דער באלעבאס וואס איז דארטן האט אינטערעסע צו האלטן די בעיביס דארטן כדי ער זאל האלטן קאמפאני פאר די מאמע. און פאר דעם זאגן בית שמאי, א נארמאלער מענטש וויל עס דארטן האלטן, און אויב אזוי העט ער, אפילו ער העט זאגן אה, דאס וויל איך נעמען, למעשה ווען עס וועט צוקומען צו מעשה, עט ער עס נישט טון, און יעצט האב איך א פראבלעם. וועגן דעם זאגן בית שמאי, דבית שמאי סברי גזרינן דילמא אתי ממליכי, כ'האב מורא דו וועסט חוזר זיין, און פאר דעם זאג איך דיר, כאפ עס אן, קוק עס אן, פארשטיי קלאר וואס דו גייסט דא טון, אז דו גייסט דא טון פאר יום טוב, עלעך האב איך נישט מורא דו וועסט חוזר זיין. ובית הלל סברי, בית הלל זאגן ניין לא גזרינן, דער מענטש פארשטייט וואס ער טוט, מיט דעם וואס ער זאגט דאס אליינס איז מיר גענוג, אז דו זאגסט קלאר קוק, פון דארטן וויל איך נעמען, יענע לעכל, דעמאלס ווייסטו וואס די מעשה איז, און אויב אזוי דאס איז גענוג, און איך האב נישט מורא דו וועסט חוזר זיין. אבל בבריכה שניה, זאגט די גמרא אבער בבריכה שניה דברי הכל בעומד ואומר זה וזה אני נוטל, סגיא. דאס איז אבער קלאר, ביי בריכה שניה, וואס דער מענטש האט נישט קיין אינטערעסע באמת זיי זאלן זיין דארטן, אויב אזוי געזונטהייט, ער וועט עס אויסנעמען מיט א שעכטן, איך האב נישט מורא ער וועט חוזר זיין. זאגט די גמרא, ובית הלל, למה ליה למימר זה וזה אני נוטל? לכאורה דארף מען דא פארשטיין, בית הלל זאגט אונז, איך גיי און איך צייג אויף די לעכל דארט פון אויבן, קוק דארטן, יענע לעכל, די פייגל וואס ליגט דארטן אינעווייניג דאס גיי איך נעמען. איז די גמרא גייט יעצט אינגאנצן אריין מיט די סברה צו זאגן, ווען דער מענטש זאגט פון דא גיי איך נעמען, צו ער כאפט אן, איז פשט, ער גרייט נאר צו פונקטליך אויף וואס ער וויל האבן פאר יום טוב. און אויף דעם פרעגט די גמרא, פארוואס מוז איך ארויפקריכן, צו נישט ארויפקריכן, אבער פארוואס מוז איך ווייזן פונקטליך וואו יענע לעכל גיי איך נעמען? לכאורה לימא, מכאן אני נוטל למחר. זאל ער זאגן פון דעם שובך על איך ארויסנעמען מארגן, פארוואס מוז איך פינפוינטן פונקטליך וואס איך וויל האבן? וכי תימא וועסטו זאגן אז וואס בית הלל לית להו ברירה? אז בית הלל האלט נישט פון ברירה, און אויב אזוי וואלט איך געהאלטן פון ברירה קען איך זאגן אקעי, ווען דו קומסט אן דארט און נעמסט ארויס, איז דאס טאקע יעצט למפרע, אה, דאס האסטו געמיינט. אבער אויב האלט איך נישט פון ברירה, קען איך דאס נישט זאגן. זאגט די גמרא והתנן, אונז האבן אבער געלערנט, המת בבית ולו פתחים הרבה. לאמיר זאגן עס איז געווען א מת וואס איז געשטארבן אין א בית דארטן, אבער די הויז האט געהאט אסאך טירן, לאמיר דא כאפן א צימער, א גרויסע צימער וואס גייט אויף ארויס, און די צימער האט אסאך טירן אבער, ולו פתחים הרבה, איז כולם טמאין, די אלע טירן זענען פארמאכט, רש"י זאגט אפשר אפילו עס איז אפן, אבער לאמיר זאגן זיי אלע זענען פארמאכט דארטן ולו פתחים הרבה, כולם טמאין, יעדע זאך וואס ליגט אינעווייניג אין די דאר פרעים, זאלסטו וויסן דאס איז מוקצה, איז דא ווערט דאס אלעס טמא. פארוואס? א גזירה, אדער אפשר אפילו הלכה למשה מסיני, וויבאלד איך ווייס נישט ווי די טומאה גייט ארויס, יעדער איז א פאטענשעל עקזיט אז דורך אים גייט אדורך גיין די טומאה, איז אויב אזוי יעדע זאך וואס ליגט דא אין די דאר פרעים, זאלסטו וויסן אלעס ווערט טמא. נפתח אחד מהן, יעצט נאכן מיתה האט מען שוין געעפנט איין טיר, יעצט פון דארטן וועט ארויס גיין, הוא טמא וכולן טהורין. פיוטשער זאכן וואס קומען אריין יעצט צו יענע דאר פרעים, אלעס ווערט טמא, אבער אלע אנדערע זאכן ביי אלע אנדערע טירן, יעדע זאך וואס פון יעצט און ווייטער נאכדעם וואס מען האט שוין געעפנט די ערשטע טיר קומט ארויס פון דארטן, איז אלעס טהור. יעצט חשב להוציא באחד מהן, וואס איז אויב ער האט נאר געטראכט, פון איין פון יענעם טיר וועל איך ארויס נעמען, או בחלון שיש בו ארבעה על ארבעה, אדער האט א פענסטער דארט און ער טראכט ווייסט פון יענע פענסטער וועל איך עס ארויס נעמען, מצילת את כל הפתחים כולן, ראטעוועט דאס אלעס טירן, און דאס אליינס כאילו איך האב שוין געעפנט דא די טיר אויכעט. בית שמאי אומרים, אבער והוא שחשב להוציא עד שלא ימות המת. זאגט בית שמאי, טראכטן, וואס נישט קיין מעשה, טראכטן אליינס וועט נאר העלפן אויב דו מאכסט עס פאר די מת איז געשטארבן. ובית הלל אומרים, ניין, אף משימות המת. בית הלל זאגן, נאכדעם וואס די מת איז שוין געשטארבן, העלפט עס אויכעט, איך טראכט דורך דעם וועט עס ארויסקומען, און דאס ראטעוועט אויף צוריקוועגס אלע טירן. זאגט די גמרא אז איך זעה דארטן אז ס'ראטעוועט אויף צוריקוועגס אלע טירן, איז דאך פשט אז מ'האלט פון ברירה, און אויב אזוי האלט ער דאך פון ברירה, אויב אזוי ווען ס'קומט צום שובך מוז ער זאגן פון יענע לעכל איך נעם, פון די שובך העל איך נעמען, פארוואס מוז איך זאגן פונקטליך פון וואו? און אויף דעם זאגט די גמרא הא איתמר עלה אמר רבה לטהר את הפתחים מכאן להבא, דו האסט פאלש פארשטאנען, בית הלל איז נישט מיקל דארט און זאגט ווען איך טראכט, אה יעצט ווערט אלעס אויף צוריקוועגס טהור. וואס איז געווען אין די טירן, זיי זיינען אלע טאקע פסול, זיי זענען אלע טמא וואס ליגט אינעווייניג, נאר זאכן פון נאך וואס איך האב געטראכט זענען אנגעקומען אונטער די טיר, זיי בלייבן טהור, אבער קיין ברירה האלט ער נישט. וכן אמר רב אושעיא לטהר את הפתחים מכאן ולהבא, מכאן ולהבא אין, אבל למפרע לא. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, בית הלל האלט נישט פון בית הלל האלט נישט פון ברירה, אז ער האלט נישט פון ברירה מוז ער צוגיין צום שובך און זאגן יא, פון יענע לעכל וואס ליגט דארטן אינעווייניג, דאס וועל איך נעמען, אבער סתם זאגן פון די גאנצע שובך, דאס אליינס קען איך נישט זאגן. רבא אמר לעולם למפרע, רבא זאגט לעולם קען איך יא זאגן יש ברירה, און ס'ווערט טאקע טהור למפרע, והכא היינו טעמא, דילמא מטלטל ושביק מטלטל ושביק וקא מטלטל מידי דלא חזי ליה. איך האב א נייע פראבלעם דא. אויב ווייסט אז ס'דא ברירה, די פשט איז וואס איך כאפ אן איז גוט, קומט יום טוב אינדערפרי, גייט ארויפקריכן דארטן, אנכאפן די ערשטע, אה, שוואכע מעשה, נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, ער וועט אנהייבן דא ארום אנפאטשקען די גאנצע זאך, בעצם ס'איז דאך אלעס מוקצה, נאר איינס אדער צוויי וואס ער גייט יעצט שעכטן, דאס איז נישט מוקצה, אבער די רעשט איז דאך אלעס מוקצה, נו אויב אזוי קומט אויס, ביז ער קומט צו צו די וואס ער וויל האבן, האט ער אנגעכאפט אזוי אסאך מוקצה, און וועגן דעם זאגט בית הלל זאלסטו וויסן, גיי זאגן פון דא פון דעם שובך גיי איך נעמען דאס קען איך נישט טון, ווייל דו וועסט האבן א פראבלעם פון מוקצה. פרעגט די גמרא והא אמרת בעומד ואומר וזה וזה אני נוטל סגי, פרעגט די גמרא איין מינוט, מיטן זאגן איך נעם פון יענע לעכל האב איך דאך ווייטער א פראבלעם אבער, ווייל ווי ווייס איך וועלכע איך גיי נעמען פון אינעווייניג? זאגט די גמרא ניין, הני מילי מערב יום טוב. זאגט די גמרא ניין, וויבאלד ס'איז ערב יום טוב, ווייסט ער קלאר וואס ס'ליגט דארט אינעווייניג פון דעם פונקטליך גיי איך נעמען, און ער ווייסט, איך גיי גארנישט ארומפאטשקענען נישט, פארוואס ווייל איך ווייס, דא האב איך געזאגט, די צוויי וואס ליגן דארט אינעווייניג דאס זאל איך נעמען און מער נישט, וויבאלד איך ווייס קלאר, ווייס איך שוין פון פארדעם, ס'וועט יא זיין גוט ס'וועט נישט זיין גוט, וואטעווער קומט ארויס קומט ארויס דאס גיי איך נעמען. אבל ביום טוב אסור, אבער ביום טוב האב איך מורא, עס גיין דארטן, עס קוקן יא, עס אנהייבן צו פאטשקען עס אנרירן, לזימון דמשכחי שמנים כרישים, אמאל עס צו זען אה, א פעטע וואס האט ארויסגעגעבן פעט איז זיין למעשה שוואך, וכרישים שמנים, אדער א שוואכע איז למעשה יא גוט, וקא מטלטל מידי דלא חזי ליה. אי נמי, זימון דמשתכחי כולם כרישים, אדער אלע זאלן זיין שוואך ושביק להו צו אפלאזן, ואתי למנועי משמחת יום טוב. איז פאר דעם אז דו מאכסט קלאר אפ, דארטן גיי איך נעמען ווייס ער האט נישט קיין ברירה, ער קומט צו צו דארטן, נעמט ארויס וואס איז אינעווייניג גייט ער שעכטן, און דורך דעם וועט נישט אויסקומען קיין קלקול. וועגן דעם זאגט בית הלל, ס'איז נישט גענוג נאר זאגסט פון דעם שובך גיי איך נעמען, נאר וואס ער גייט זאגן, און פון דעם שובך און אויך פון יענע לעכל, פון דארטן גיי איך ארויסנעמען און דאס גיי איך שעכטן אויף יום טוב.